Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moksaya sa serbisyo Asin Riparo. Tigdisa na sa BicolNet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Serbisyo Asin Riparo would like to thank the following: City Councilor Renner Bersi of Tabaco City, Municipal Mayor Cheryl Capas Bilo of Malinao Albay, Municipal Vice Mayor Abner Cargalio of Malinao Albay, Municipal Councilor Irene Morales Fahot of Malinao Albay, Municipal Councilor Joel Seriola of Malinao Albay, Honorable Glenda Ong Bonga, Vice Governor Province of Albay, MBY Dormitory located at Rawis, Legazpi City, and Capas Biloloto Outlet, located at Barangay Tinapi, Poblacion, Malinao Albay. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown.
The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manimoksea sa Bicol Net TV. Si Manny Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, Bulkang Mayon, syudad nin Tabaco, Legazpi and Ligawa. San man sulok po kayo ng mundo. Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning. Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo ngunyang pong aldaw nin Martes. Pet sa 11 na kita ngunyan kang bulan na Hulyo taon 2023. Sarong oras may kabanga po kita, sarabayan kita from 6 a.m. to 7:30. Ore-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari sa tuyang palibot. Siyempre, sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apera po yan kan mga pigpapaabot man po nindudig din mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Duman po sa may mga kompleanyo ngunyan, July 11. Maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. Sa may mga okasyon man tabi, anong man pong klaseng okasyon yan, o dahil nanggad nindo paglingawan ng sa kuyang perming tugon ha. Apwera po yan kang paghulmot oral daw. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri, wara man po kiibang maingat kaan kudi kitaman sana. Daman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Sige, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moksea, si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indong servidor asin taga-reparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Nila Duon. Kasabay dyan ng bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sa rabay na minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po sa indo mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayan, ang gusto mi man sana po,
Permisa na po kitang happy saka enjoy. Yan, happy morning po sa gabos. Sa mga suki niya itong mga parantabay, mga viewers. Live na live po kita mga tugang sa BicolNet TV. Facebook Live. Live man kita sa YouTube. Siyempre po sa account kan sa indong lingkod, Manimok Sulbutana. Sige po, Martes na po ngunyan. Kumusta? Kumusta tabi? Sa mga viewers niya to ano paki-like and share na lang po kan sa tuyang programa no. Para mahiling man tabi kang iba. O pitsaon sina ngunyan. Kumusta po ang sa tuyang Martes? Kaliwat kanan tabi ang may mga graduation, recognition. Kasudma, grabe ano? Halos sarabay-sabay kasudma, may elementary, may high school, may college. Dakol po ang mga naggraduar. Inda sa natabi, so naggraduar ngayon sa elementary kung mag-high school pa. So mga nakagraduar man sa high school, mag-kuliyo pa. May K-12 baga. Paano ngaya kayo niso nakagraduar na K-12? Paano ngaya? Pwede na ngayang magtrabaho? Ang pighahanap baga ngaya college graduate. Bako man ngaya K-12 graduate. Paano ngaya ka? Di ba college ngaya kita? Pag-graduar naman na college, college graduate, dapat board passer ka. Pag board passer ka na, ma-apply ka na naman. Ang kaipuan nga digdiso, malakas sa bakir, may bakir. Nag-eskwela pa ngaya kita. Ang natatanggap mo niyan sa trabaho, lalo na sa gobyerno, so may mga bakir. Bakong ngayon? Kaya ngayon, ma-eskwela pa kita. Kung isa ko yung alalaya mo na mag-eskwela. Ay man niya sa kita makalaog dyan, taang nakakalaog ngayon dyan, so may mga bakir. So mga miyembro kang Malabanan Group of Company. Di magagaya kita digdi sa Pilipinas kung maha. Bako, kaya ngaya ano pa, magpaparaori reskwela pa kita. Ang kaipuhan tangayangon yan, magsumikap kita. Taday tangaya kaya yan, may mga bakir-bakir na yan, may mga kaipuhan mo pang magmembro sa Malabanan. Yung baga ang nakakarani sa Dapog Tulo, so mga miyembros kang Malabanan. Ano siya baga yaon dyan? Ang saludo ngaya sa ngudoy. Sa ngudoy da ang saludo. Oy, Martes po ngunyan, ano sa tuya mga riparo? Saroyan na, nga ta daw kita di. Okay lang so, dahil pag i-discriminar so, mga ibang estudyante ha, tamili ngaya daing award, daing medalya, garibali wala na sana. Ang importante nakatapos. Minsan nabubuli so mga dailugod na mga award. May award man ang ki magdae, dapat maging proud po kamo mga magurang. At nakatapos so aki din daw. Paghiling ka, pagtrabaho sa ka na mahiling nindo iyan. Sample baga tabi dyan ang sweet ko. Si Presidente Digong, linga 75 sa na ngaya sa kuayos na, bako man siyang honor student. Pero naging presidente kang Pilipinas, so mga cum laude, ano pa yan? Summa cum laude na mga kaklase niya, trabahante niya. Kaya dapat maging proud ka mo sa mga aki nindo ta nakagraduar. Kay balik kung daing award iyan. Importante nakatapos. Bakong iya,
Mas maaga na po kita ngunyan tabi ang sweet ko from 6 a.m. to 7:30 kita. Yo, amay-amayan tampaghulbot. At taturog ka pa. O ni patabi ang saro na riparo ta sa mga graduation kasuod ma. Hilinga na pong pasali man kang iba. Dahil ko aram tabi ang sweet ko kung pasali o ano. Nagbabiral naman ngunyan sa social media. So, sarong estudyante, ang regalo saya, so garing baga bagong kasal. So, rinalag sa plastic na pira, mananribo. Apod kang garing ginibong kapa kang si Superman. Pirado itong ribo. Iyo ang isinabit sa liog kang estudyante, sumanan ribo, hanggang sa salog. Ano daw ang gusto sabihon kay ito? Ano daw ang gusto sabihon man kay ito? Pwede mo man baga ngayang itao sa naggraduar, limbawa, pwede man na nalag sa ATM o kaya nasa bank book na. Iyo sa itao mo sa'yo so bank book o kaya ATM. O ano katabi ang sweet ko? Dinisplay pa sa mga mananribo. Talagang inaag sa plastic, sa transparent na plastic, iyo ang isinulong, ginibo ng parikpik baga kang mga superhero ta, si Batman, si Superman, si Darna. Gariyo ang araw kang ginibo. O sa hiling daw tabi nito, anong gusto sabihon kay ito? Sabi kang sa kuyang alalay digdi na si Boy Libak, grabe naman ngayang pagkahambog. Grabe naman ngayon. Ano ngayang pasali naman ngayon? Ma'am Lut Bueson, good morning tabi sa mo. Ano ang masasabi nindo kay tabi Ma'am Lut Bueson? Ano man ang gusto sabihon ka to? Nahiling na nindo yan. Sige ta pag-restoryahan tayan. Ano pa ang satuyang mga pag-restoryahan? Tabi Ma'am Mercedes Perez, good morning. Pasikat man. Siyempre, ayan nag-viral na naman sa social media. Kanya-kanyang gimmick, Kanya-kanyang gimmick tabi sa mga nagradwar. Ano pa? So, binadilgadan baga dyan na duwang pulis sa UAS kaso udmang banggi. May suspect na arestado na po sa duwa man na suspect. Ansaro databi awol na Philippine Army. So, binadil baga dyan na duwang pulis sa UAS. Dyan mismo sa compound kang simbahan. Arestado na po sa duwang suspect. Mantang mga tugang sibol kang mayon, padagos ang pag-alboruto. O kasuod nagpakupsit. Nagpakupsit. Mga pasado alas 5 na tabi to, mga 5:30. Nagpakupsit si Daragang Magayon. Kaya sa may mga lugar, igwa po ki mga ashfall, dyan sa may parting Kamalik, may mga minimal pong mga abo na nakaabot. Pag-orolayan gari may luho na sibol kang mayon sa gilid kay sa may tagiriran. Gari dumanan nag-aagi, dumanan nagtataga, kupsit si Bulkan na mayon diyan na sa may gilid na yan. Sige, pag-urulayan tayan tadtad mga tugang and huni importantihon tabi Ma'am Lut Bueson, am sweet ko, Ma'am Mercedes Perez, ingat tabi kamo takasuod date pang madali so Facebook account ko. Ingat tabi sa publiko. Takol talagang mga tao na dahil magkagineribo sa indang buhay.
Ano daw kung minarolokso na sa nasinda sa mga, halimbawa, mga third floor sa natanganing ang pagbagsak ninda, ralapo sana tapos barari. O kaya kumasinda ki martilyo, badula ninda ang alimantak ninda. Hilingan na po nindo yan ng mga gibok kaining mga kapwa niya to, mga Pilipino. Usong-usong yan tabi ma Mercedes Perez, so nahahack ang sa imong Facebook account. Ngayon, kasud madit pa akong mabiktima. Mas kitabi kaparientes po nindo, amiga, amigo, primo, o kung ano paman, boyfriend, girlfriend, ex, na mga nagtuturo text sa indo, nagchuchuro chat sa indo. Day po kamo nung kamag tubod-tubod. Day nunggad kamo magtubod-tubod, maski barkadahon mo pa yan. Dakol mo niya na nahack na account, tapos pag nahack ang account mo, gagamiton sa account mo, duman sa mga barkada mo, na pwedeng gamiton sa krimen, ang sa imong account. O pwede ka man na ipanghagad, ang kadaklan bagang niya na nadadali. Ngaya, ma-request ti Gcash, o tabangan mo ngaya ako pa dito may problema, ako emergency. Ito palan bako kaman. Nahack palan so sa imong account. Siyempre sa mga barkada mo man, pag chinat, mapadaraman tulos. O rimate, dahil nang gadnong ka kamo magtubod-tubod sa mga arugaan, nganing makasiguro kamo, apudan po nindo subarkada nindo, kung siya mananggad ang nag-request sa indo, halimbawa naghahagad ki Gcash, o kung ano pa man, apudan po nindo. Takasud ba, parang nga nit, inapudan ko, at midbid me, ikapod ko nga ni si SM ya ko, bakong midbid mo ini? So, sa roaming advertiser, Papa Choy, good morning tabi sa mo Papa Choy. Dyan sa Laybon. Sa Laybon ka tabi Papa Choy o yaong ka dyan sa Legazpi? So, sa roaming advertiser, nahack palanso sa iyang Facebook account. Ngunyan, tabi Papa Choy, nagparachat sa ko kasuod ma. Day akong pagkaaram, huna ako kung iyo manangga. Sa primero, napalawag ako tabi, Papa Choy, tamitbid me. Kang nagdududa na ako, ay ako gari, imposible man na maaarog ka ini sumitbid me. Naghapot ako kay SM Maestro nila tuo. Day ka ngaya kaya, maray nga ni taday ko na itao tabi, so ano ito? So, one time password. OTP. Maritaday ko tabi papachoy na to so password ko. Akong natao ko so password ko, remate si Manny Moxul Butana. Nahulbot ko ta kita. Sige tatad pag-restoryahan tayo na. O tangani makasiguro ka mo apudan po nindo. Kadakol po ngunya na nang bibiktima. Anak ng teteng. Iyan ang problema din. Sige tabi mga tugang. O yan sa to yung mga pag-uurulay-ulay yung tartod. Madali lang. Okay, sige tabi mga tugang. Oras niya to ngunyan 23 minutos. Lipas po ang 6 o'clock in the morning, Philippine Standard Time, ang oras pong yan. Atod sa tuya, kang MBY Dormitory, na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Sir Vince Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. O yung MBY Dormitory, madali po nindo yan mako. Along National Road, sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Yan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya kung magdagahanap po kamo ki-dorm, boarding house, o yaon dyan ng MBY Dormitory. Yo!
Sige, Madam Maylin, ohayo gozaimasu. Oras pong yan, asin ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, ng probinsya ni Nalbay. Siyempre mga tugang kan sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso. City Councilor Renar Burse, kasyudad din Tabaco. Mayor Si Peña Capos Bilok, ang bagong Malinaw. Vice Mayor Abby Cargullo. Cons Irene Morales Pahoten, Cons Joel Seriola. Katuwang taman dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Dyan po sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. And syempre tabi Papa Choy. Kung gusto nindo kipandiurag na sound system, may recommendar ako sa Indo ang B-Pro Lights and Sounds. B-Pro Lights and Sounds. Yaon po yan dyan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. O kaya bisitahon po nindo ang sa indang Facebook page. Ang Facebook account po kang B-Pro Lights and Sounds. B-Pro Lights and Sounds. Bisitahon nindo ang sa indang Facebook. O kanda apodan po nindo ang sa indang CP number sa 0907 093 3151. O yan po ang B-Pro Lights and Sounds. Kung may mga darakula po kamong event, may pa-concert, may piyestahan, may beauty pageant, may baraylihan, dyan sa indong mga lugar, pandiorag na sound system, uya na, B-Pro Lights and Sounds. Igwa po sindaki lights and sounds, LED wall, stage trusses and roofing, band equipment setup. Daing brownout may generator, guwapang po machine. O kaya ano pa, B-Pro Lights and Sounds. Good morning tabi Padingambo. Okay, sige tabi mga tugang. Ayan na sa tuyang mga katuwang tabi sa tuyang programa. Madali lang ano nangyayari kay ni? Garipik ka kapos ka kipawer. Alas 6:26 po. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, aramon tamo na tabi Papa Choy ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Sibol kang mayon nagpapakupsit na biyo. Aramon tamo nan magiging kamugtakan kang panahon. Aramon ta sa Pag-asa. Maray na agad tabi sa Pag-asa. Sige Pag-asa, please come in. Pag-asa. Magandang umaga po sa inyong lahat. Narito na naman ang ating latest update sa lagay ng ating panahon ngayong ang araw ng Martes, July 11, 2023. At narito ang ating latest satellite images. Patuloy yung pag-iral ng Intertropical Convergence Zone or ITCZ, partikular na sa may Palawan, Visayas at Mindanao. Ito ho yung posibleng magdala ng mga isolated rain showers and thunderstorms, partikular na nga dito sa may Visayas at Mindanao. Samantala ho, patuloy nating minomonitor ito hong kumpol ng kaulapan o tinatawag nating cloud clusters sapagkat inaasahan natin posible ho ngayong araw ito ay maging isang low pressure area. Hinihintay na lamang po natin yung mga bagong datos ngayong umaga upang mas makasigurado tayo kung saan yung lokasyon ho nitong low pressure area na ito. Inaasahan din natin maaari itong kumilos ho palapit sa ating bansa at maaari magdala ng maulap na kalangitan, partikular na sa may silangang bahagi ho ng Luzon at ng Kabisayaan sa mga susunod na araw. Samantala, bagamat sa ngayon wala pa ho ang habagat, inaasahan natin na posible hong lumakas ulit yung habagat sa mga susunod na araw na maaari magdala ng mga pag-ulan, partikular dito sa may kanlurang bahagi ho ng ating bansa. Ito nga Luzon naman, generally ho, mainit na panahon pa rin ang mararanasan, liban na lamang sa pulupulong pag-ulan, pagkilat pagkulog sa hapon hanggang sa gabi. So tumutok ko tayo sa Pag-asa para sa ating pinakahuling update sa development po nitong cloud clusters na ating minomonitor. Narito pong magiging lagay ng panahon dito po sa may bahagi ng Luzon. Makikita ho natin sa Luzon, mainit na panahon pa rin ang ating mararanasan at pagdating ng hapon hanggang sa gabi, naroon pa rin po yung mga posibilidad ng isolated rain showers and thunderstorms. Agwat nga ng temperatura natin sa Lawag na sa 25 to 33, sa Baguio 17 to 24, Tuguegarao 26 to 36 at sa Maynilaan hanggang 33 degrees Celsius,
Tagaytay 22 to 30, sa Calayan Islands hanggang 33 degrees Celsius, habang sa Puerto Princesa 26 to 32, sa Legazpi naman sa bahagi ng Bicol ay 25 to 32. Ang bahagi din ho ng Kabisayaan ay makararanas ng mga isolated rain showers and thunderstorms. Agwat ng temperatura sa Iloilo, 27 to 32, sa Cebu, 26 to 31, habang sa Tacloban, 25 to 32 degrees Celsius. Malaking bahagi din ho ng Mindanao ay makararanas ng mga bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog. Kadalasan nangyayari yan sa hapon hanggang sa gabi, dulot ng mga localized thunderstorms. Agwat ng temperatura sa Zamboanga, 26 to 33. Dito sa Cagayan de Oro, nasa 25 to 31, habang sa Davao, 25 to 33 degrees Celsius. Wala pa rin ho tayong nakataas na gale warning. Ibig sabihin, ligtas pa rin pumalaot yung mga sasakyang pandagat at maliliit na mga bangka sa baybayin ng ating kapuluan. Pero iba yung pag-ingat pa rin ho, lalo na kapag meron tayong mga thunderstorms, posible kasing magkaroon ng paglakas ng alon ng karagatan kapag nagkakaroon tayo ng mga pagkidlat at pagkulog. Narito naman ating inaasahang panahon sa mga susunod na araw. Makikita ho natin itong Kamaynilaan ay posible hong magkaroon ng maulap na kalangitan pagdating ng Biyernes dahil inaasahan natin na posibleng lumakas ulit yung hanging habagat. Sa Baguio, sa Cebu at Davao, generally fair weather ho tayo, habang sa Legazpi City, sa paglapit ho nitong cloud cluster na inaasahan natin magiging low pressure area, maaaring magdala ito ng maulap na kalangitan sa bahaging ito ng Bicol. Ang Metro Manila, agwat ang temperatura sa sunod na 3 araw, mula 24 to 33, sa Baguio ho, nasa 16 to 24, sa Legazpi, 24 to 32, sa Metro Cebu, nasa 24 to 32, habang sa Metro Davao, 24 to 33 degrees Celsius. Ang araw ho natin ay sisikat mamayang 5:33 na umaga, tulubog, ganap na 6:30 ng gabi. Sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms. Ano na, meron ho tayong minomonitor na cloud clusters. Meron po tayong bumisita sa Twitter, Facebook at YouTube. At para sa mas marami pang update, meron po tayo pupunta sa ating website, bagong.pag-asa.dlc.gov.ph. At muli po, live na nag-uulat mula din sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako si Obet Badrina. Maghanda ho tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Salamat po. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Okay. Sige tabi, salamat tabi Pag-asa ha sa magiging kamugtangkan kang panahon. May pigbabantayan sa Pag-asa na posibleng mabilog na low pressure area. So, pabor inidig sa mga tugag niya itong mga parauma at bata kaipuhan na maray ang tubig. So, nakaka-experience na po kita apod kini kitagtuyo sa sabi baga nagpupuon na sa El Nino. Sige. Alas 6:32 tabi ang satuyang Philippine Standard Time. Dahil po kamo mag-arali sa pagbabalik ta sa satuyang mga pagure-restoryahan. Makalipas lang po ining mga importanteng pagirdo. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Serbisyo Asin Reparo would like to thank the following: City Councilor Renner Bersi of Tabaco City, Municipal Mayor Cheryl Capas Bilo of Malinaw Albay, Municipal Vice Mayor Abner Cargalio of Malinaw Albay, Municipal Councilor Irene Morales Fahot of Malinaw Albay, Municipal Councilor Joel Seriola of Malinaw Albay, Honorable Glenda Ong Bonga, Vice Governor Province of Albay, MBY Dormitory located at Rawis, Legazpi City, and Capas Bilo Lotto Outlet, located at Barangay Tinapi, Poblacion, Malinaw, Albay.
si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige po mga tugang, alas 6:34 ang sa tuyang Philippine Standard Time. Ang oras pong yan asin ang programa inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinano. Hanapon lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Si Ringman, oras pong yan asin ang programa inidara po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Nalbay, may guson. Siyempre, kasabay taman dyan ang sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso. City Councilor Rener Burse kang syudad din Tabaco, and Mayor Shi Peña Capos Bilo kang Bagong Malinao. Sige po, balik kita mga tugang sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako mapugirarian sa indong servidor asin taga Reparo. Manny Moxea po, si Mr. Hulbutana Tabini, ngunyang pong aldaw nin Martes. Sa 11 na kita kang Hulyo taon 2023. Sundo tabi kita alas 7:30 ha. Amay-amay na kita alas 6, sundo alas 7:30 na kita. May mga importantihong kitang lulunado. Yo. Kaya ano patabi sa mga parantabay niya to, paki-like and share na lang. Sa mga viewers niya to, paramdam naman kamo. Paramdaman tabi ka mo, arog kay Papa Choy Palmones. Nagpaparamdam. Nagpaparamdam lamang kung hain po ka mo. Magtaga-comment man tabi ka mo. So iba kaya, silent viewers lang. Nasusupog. Bagong iya tabi, Ma'am Mercedes Perez. Sige po, duro-diretso na kita. Nga ni makadakol. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi, inutunta mo na ining importantihon, ano, bago kan mga naggraduar ka sudma, tano pa man, nakagraduar na. Yo, initon, inutunta mo na ini tabing Ma'am Lot Bueson, tapos ang sweet ko. Inutunta mo na ining mga babala kan sa tuyang mga otoridad. Pigahabol ka ini so deadline baga kang SIM card registration. Yeah. Kundi ako nasasala matapos ang SIM card registration sa July 25. Kundi ako tabi nasasala. Ining mga kawatan, so mga day magkaginiribo sa buhay na manlamang sa kapwa, naghahabol sindangon niya. Kaya ingat po kita, nakulo na po ang nabiktima. Ini pong panghahak kan sa tuyang mga Facebook account. Pagdahak po an sa indong Facebook account, gagamiton po yan sa krimen. Gagamiton po yan sa pangdidilensya duman sa mga barkada po nindo. Kasudma, sabi ko nga ni, dit pang madali sa Facebook account ko. Siyempre, mangalas ka mo kung mag-chat na ako sa Indo na naghahagad ako sa Indo. Mangalas ka mo, ay ngaya si Mr. Hulbutana, uning ngaya, kaipuhan ngaya magpa-Gcash. Samantala ngaya, maski kan inuton pang panahon, dahil man nga pigigibo kayo ni, baka ngaya emergency hun man. O di, kamo man tabarkada nindo ako, nagmamakulog ka mo sa kuya, mapadaraman tulos ka mo. Ito pala na hakso account. Iba man pala na nagagamit. O kasudma, i-share ko sa inyo, kasudma, saro sa advertiser mi ito, bihira man siya sa kuya magchuro chat. Tayo man nga na ako
although advertiser mi pero bako kami sugari close. Minsan may mga close kita na kakulit-kulitan ta sa chat. Sa araw kay ni Sara Mamlot Bueson. Ang sweet ko permi kami nugad kay ni nagchacharat. Pondo daw ngayon dyan, ay ka man nagchat sa ko. Di yun. Sa primero, mapapasakay ka talaga. Lalo na sudayng mga pagkasabot sa mga puro Facebook na yan. Tapos yung mga account na yan. May mga matibay baga sa apodkaan. IT, yung mga information technology, sa cellphone, so mga matibay magkulikog kang cellphone. Maluya kita kaya. Nangalas ako maray nga ni taday ko na isend sa kuyang password. Ma'am Mercedes Perez. Kung na-isend ko gari paghalimbawa, ang sign mo bagang account tabi, Ma'am Mercedes Perez. Pag may nag-attempt na may maggagamit, may notification na maabot sa mo. I-chat ka o kaya i-text ka ni Facebook. Ngaya, Mr. Hulbutana, may nagbabalo ngayon na buksan ang sa imong Facebook. Ika ngayayan o bako? Baka, igwa kay araw ka na notification. Kasun grabe. Siguro bako sa ng 5, 7, 10 beses. Tigbabalo na agad na buksan sa kuyang Facebook account. Maray nga ni, taday ko na isend tabi, Ma'am Mercedes Perez, so password ko. Kapigahagad so password ko. Tigapudan ko ng biyo. Then nagsisimbag. Ay, ako, rimate. Taon, nag-chat na sa kuya, so, advertiser mi. Nga, sir, so, Facebook account ko ngayon nahack. Kaya baka may mag-arano sa Indo. O, yun mananggat. Iyo mananggat. Nahack so Facebook account, pigagamit kay ibang tao. So, ingat habi kita dyan mga tugang. Ingat po kita. Halimbawa, maski ka parientes nindo, tiyao nindo, primaho nindo, primo, barkada, amigo, amiga, bago tabi ka mo magtao ki mga importanteng mga information. Taminsan kasi, ako ngani, dit pang maluko. Dit pa akong maluko. O kamo pa daw. Okay. Ingatan ta po sa satuyang mga information na day kita basta-basta magtao maski pa nga ni kamidbid ta. Ang gibuhon ta kung arog kayat apudan ta kung siya mananggat. Kung bako man siya ba ina, day kita mag-entertain kaya. Mahak po ang satuyang Facebook account at satuyang account. Ang problema kung gamiton sa krimen. Gamiton. Dakol na baga na biktima ka ini, may mga milyon-milyon rinibong pirak ang nakuha. Siyempre, bigbig ka. Pag uminagad na di ka sa imo, may emergency ngayon, mapadaraman tulo. Sorry, mati na. And bako sa nakasuod masaro ang nagtitesting sa kuya. May saro man tabi, Ma'am Mercedes Perez, ang account niya, so sukudak niya sa account niya, pertiho noon. Babayi so account. Siksiyonon pati so account. Ay na ito. Sandali. Iano ko so, anong pigsabi niya duma. Sabi digdi, ngaya, Mr. Hulbutana, ano ngaya tabi ang number mo? I-invite kita sa raffle load. I-invite kita sa raffle load ko. Free lang po ito. Pag mga araw kayo ng mga pahit, dahil nung kakamunanggad magpapatol,
Sabi ko, dahil man tabi ako kinamber. Nabuisit sa ko. Nabuisit sa ko. Luminakaw-lakaw. Luminakaw-lakaw. Nung katabi ka mo magtaoki, arog ka na number nindo. Ang sunod ka na hagadon, pag kuminagat ka mo sa mga arog po kaya, ang sunod ka na hagadon, so Facebook account mo. Yan. Iyon na yan. Papadit-dit na yan. Tapano ko ngayon may send sa imo so load, dapat nga maakpo ako so Facebook account mo. Yan. Ingat po kita dyan ha. Maski mga sadiring tao ta. Minsan, ngayon so sadiring tao ta, kinuaso profile pic mo, nagibo mang fake account, tapos sige so pang chat sa iba sa mga kaparyentes na arog nga kay ni arog kan may emergency ako kaipuan ko nga ki imo pira padara ka mo sa GCash ko. Dakol po kaya na nabibiktima. Kaya tabi ingat po kita. Pag arog po kan may na-encounter po kamo tabi Papa Choy, maraya ni si Papa Choy, taperming daing loud. Buda dahil man kinumber si Papa Choy na Palmones. Pag hinagadan mo si Papa Choy na Palmones na number, baka ibang number ang ito sa imo ni Papa Choy. Sir Cassie William, good morning tabi sa imo. Dit pa ko ta sa Facebook account ko, kasud ma. Hanggan ngun yan, tigbabalot niya. Na ma-recover, ma-take over sa kuyang Facebook account, hanggang ngunyan. Nag-notice na naman sa ko sa Facebook, ngaya igwa na naman niya ki nagbabalo na mag-open kang Facebook account mo, Mr. Hulbutana. Ano ngaya, ito o bako? Yugo-yugo nindo ya. Talaga kita digdi sa Pilipinas kung malano, may mga tao talagang dahil magkaginirimo sa buhay. Natatanday ka mo minatrabaho, dahil ka mo minasumikap, nanlalamang ka mo sa kapwa nindo. Pag kano nagkakadarako, mga mabuo to, naghihiribi-ibing biyo dyan sa karsel. Malapasan na itandol mo dyan sa karsel. Yan. Mas kitabi parientes nindo. Pag may, minsan baga kita, Sir Cassie William, halimbawa ako, tig-chat ko si Sir Cassie William, tamidbido niya ako. Tig-chat ko ngayon si Sir Cassie William, Sir, padare akong GCash tabi, may emergency ako. Sigurado si Sir William, papadara tulosan sa ko. Tamidbid niya ako. Mapadara yan tulos. Ang problema, tabako man ngayon ako nagamit kang account ko. Kuda mag-isip kita, alat ka, atid-atidon ta, ining taong ining naghahagad sa kuya, dahil man ining nagigibo ki arog kay ni, and dahil man ining nung ka naghagad sa kuya, nga tatangon yan mahagad. Bihira man nga ini mag-chat sa kuya. Kasun maarog tulog kaso inisip ko. Kaso sa roaming advertiser, digdi sa Bicol na TV, dahil nga ni sa kuya nakachat ito, aram ko advertiser mi ito masiram ang mga luto duma. Duman kami nag-order ki pansit, lumpia, so mga pighanda baga sa mga pagtiripon. Perti man agad ang kaunon duma. Iyo sa nang aram ko duma, pero nung ka ko duman mag-chat. Nangalas ako kasuod yako, si madam nag-chat sa ko. Nangalas ako. Pinatulan ko man sa primero, pero maray nga ni tabi Sir Cassie William, madali man, makaskas man sa isip ko na gariya ko, testingon ko daw kung iyo man ang inapunan ko. Pag apudi ko, dahil nagsisimba, ibig sabihin, naka-online siya, ibig sabihin, bako siya. Dahil nga ni pagsisimba. Pagka apudi ko, nag-chat na naman. Pakibilis ngaya, i-send mo na ngaya sa akin yung password para maibigay ko na sa iyo yung preload. Palibasa tabi Sir Cassie William, dahil man talaga akong perming load. Pangyayari nga sa mapako.
Puminatol man ako, taday man kilod talaga ako. Diit pa. Diit pa. Oh, kung bako, madali, makaskaso pag-isip ko, inda sana. Dahil kita ngunyang ki Facebook Live, dahil kita ngunyang dahil ako ki Facebook account ko niya. And baka tabi magamit po sa kuyang Facebook account sa pwedeng gamiton sa krimen. Pwedeng gamiton kung saan mang delete siya. Oh. Si Sir Cassie William, pag pinadaran ko ini ngaya padarahan mo ako kaya ano? Ibabao na kainan mga ribo. Pag puminadara si Sir Cassie William, tamidbid niya pati ako. O, lalo na kung maorag magimik naka-recover kang account ko, na may emergency ngaya, o, yugod mo ya. Makakagulpi. Ingat tabi kita ha, iringat po tabi kita sa mga arog kayag. Basta ang importante diyan, nga ni makasiguro tabi kita, Sir Joseph Pili, good morning tabi sa imo, apudanta. Apudanta. Tanganing day madiskwido ang sa tuyang account and day man lamang tabi magamit sa iba pang purpose. An sa tuya pong mga pigagamit. Yung mga information kasi dyan, importantihon. Uni pa, may saro patabing babala an sa tuyang Philippine National Police. May mga grupo tabi ngunyan na nag-iikot sa mga harong-harong. Nagpapamidbid na halik dasinda sa Philippine Statistics Authority o PSA. Ihilingon tabian sa indong national ID. Dango gatabi ninto ini ha. Dango gatabi ninto nito. May nagkakalat tabi ngunya na may nag-iikot na nagpapamidbid na hali sinda sa Philippine Statistics Authority o kaya PSA. Ihilingon tabi sa indong national ID tapos i-scan katukal kayan ang halaga na 60 pesos. Pag-ingat po kita kan mga otoridad, tamudos tabi yan. Pag pinais ka nindo yan na sa indong QR code, tama, QR code nga ka. Yaon dyan gabos baga su data, nindo. Bako? Yaon gabos dyan su data, nindo. Pag nakuha yan, rimati man ka mo. Dahil nang tabi ka mo ulugon-ugon sa mga arog kaya. May narumduman ako kay ito. Dahil nanggad ka mo magpalaog dyan sa harong nindo. Kaya ako sa muya, igwa kong gwardya, duwang ayam. Pero nakagakod, pero yaon sa gate, nakagakod. Taperming warang tao sa araw. Duwa tulos na ayam an masabat sa imo. Bata sa mga matindi itong mga ayam. Ansaruan nga ran si Ruli. Makusog baga subag yung Ruli. Dahil ka mo magpara loko-loko kay Ruli, lapaon ka mo ka itong bilaw. Ansaro pang gwardya ko duman, si Paing. Puros ngaya. Ang ngaran kang ayam mo, puros bagyo. Iyo, ang ayam ko, puros bagyo ang ngara. Iyo, dahil nung katabi ka mo magpadago sa arong nindaw, taho ni, narumduman ko ka ito, naglaog na sa harong, pinadagos baya pamidbid. May mga ID man pating mga piki. Ang protocol tabi kan mga arog kayan, kung halimbawa, legit, na nagdudor-tudor sinda arog kan census, arog kung ano pa man ang programa kan sa tuyang gobyerno, may kairiba po dapat iyan ng mga barangay officials. O kaya piga-assist po sinda kan mga barangay tanod. Pero kung pamidbid, hali sa PSA, sinda-sinda sana, magduda ka mo. Dahil ka mo magpalaog ng sa harong nindo. Kapag pinalaog nindo ang sa harong nindo, baka otro aldaw, laogon ka mo dyan, akyat bahay gang pala.
sagin-sagin man ang bibidyoan sa harong nindo. Ito palang pigaadalan na kung sa insin na maaragi. Ito palang mga akyat bahay palang ito. Ang pamidbid nga hali sa PSA. Kasuri na kita may PSA nagdyan sa harong ta. Di ba? Philippine Statistics Authority, yaon bagaan dyan sa mga opisina, dahil man na nagbabaraba. Espesyalong ka naman kung nagbaba pa yan. Pakuha ka sa nangani kay birth certificate, mga pila ka kialabaon. Bago? Mga pila ka kialabaon, tapos dyan ka sarong nindo. Napakaswerte mo. O dyan pa sana nagduda na ka mo. Basta nung katabi ka mo magpalaw, kung halimbawa man, legit, halimbawa may survey, may census, may kairiba po yan ng mga barangay officials. Legit yan. Halimbawa, may bakuna. May mga bakuna bagangon yan sa mga saaki na nag-house to house ang sa tuyang mga nasa rural health unit. May kairiba po yan ng mga barangay officials. Nagko-coordinate po dapat yan. Nagko-coordinate po yan. Tapos iiban yan kan mga barangay officials daw, kaya mga tanod o kaya mga BHW. Legit po yan. Pero kung dahil pong kay Riba na barangay officials, ingat po kamo dahil nagad ka mo palawag-lawag sa arong ninyo. Taba ka pa, budol-budol ka mo kaya. Dakol mo niyan tabi ang nagigibo kay arong kaya. Minsan kaya, daray baga kita, nag-opisina, ang natatada sa tuya, si Inday, so mga katabak, mga aki, iyo ang natatada sa araw. O kita baga, may ugali kitang maray mana, pag may bisita, pipalaw tatulos. Day tabi, basta-basta ka mo magpalaw sa arong nindo. Diba ka napalaw nindo, holdapper na pala. Holdapper na pala. Remati ka mo dyan. Tadakol mo niyan, ang mga nagigibo kay arog kaya. Na habo nindang magtrabaho, habo nindang magpahinang. Instant tulos ang sa indang kita pag nakabiktima sinda. So isipon ta na sa natabi na sa mga legit, pag abot yan sa barangay po nindo, dapat may kairiba po yan ng mga barangay officials. Yan ang protocol kaya. Yan ang proseso po kaya, dapat may koordinasyon iyan dyan sa barangay. Ay, guwaman ka na sa ro. So, gimmick man ito sa mga gasol. Ang pamidbid, masurvey, so census. Ay, linga po ninyo ang mga census baga, pag nagsisensus, may kairiba yan na barangay officials. Igigiya sa mga hali dyan sa DSWD, may kairiba yan na mga barangay official, so kaya BHW, kaya tanod. Iyan po, legit iyan. Pero kung dahil pong kairiba, tapos hali pa sa ibang lugar, may mga ID man niya, nako, ingat tabi ka mo dyan. Dahil nung kananggad ka mo, magpalaog sa harong nindo. Dahil nanggad magpirit na palaugon, pag nagpirit, maglaog, badulan nindo, bangguranon tulos nindo. Tamay iba kayan, matibayon magtara. Bata kita minsan, madalion man kita madara. Kadagusan na ngaya, taduman kita sa laog kang harong nindo magpurunta. Igwa ngaya kung ipipresent di sa cellphone ko, mas magayon nga duman kita matuko sa laog kang harong nindo. Dahil tabi ng nindo pagpalaugon. Lalo na kung dahil nindo kamidbid. O maski kamidbid nindo. Pasiguro. Baka tabi pigadalan sa nakan-anlaw kang harong nindo. Otral daw, sinalakay na kamo dyan. Naakyat bahay gang kamo. Dakulon tabi mo niya na mga arog po kaya. Kaya pagpag-ingat po kita kan sa tuya mga otoridad. Dakol po mo niya na nambubudol-budol. So mga ayon siya nga ni kang gobyerno na budol-budol kita pa daw. Ayon siya nga ni kang gobyerno, nabubudol-budol pa kita pa daw. Kaya ingat po kita ha.
dahil nanggad kita nung ka makipag-ulay sa dahi tamang kabistado, minsan gabi kita, pag kinuro-kahuron kita, kakahuronon tama. Kaya ako, maski public figure man ako, minsan, pag may nagkikiuron sa kuya, nabubuisit sa ko, tadi ako nagkakaalaw. Di ako nakikipag-ulay, mas lalo na kung dahil kabistado. Di ako nakikipag-ulay, ang style kan, puro iristorya, tapos konsuminugpon ka, tapos ka na, nakalaog ka na. Okay, di ako nakikistorya pag may nag-iristoryahan dyan, dahil sa lamang ako. Paala man ka mo dyan. Pag luminaw ka kaya dyan, naki-join ka na sa conversation ninda. Yan, tapos ka na dyan. Patagtad ka, kinuyod ka na sa gilid, ngayon arog ngayon, ni arog ngayon ka, narog ka. Tapos ka na, laog ka na sa bitag. Ba? Kaya tabi, ingat po kita, ha? Utrong ko tabi kiraray, dahil nung kananggad kita magtaok ki mga impormasyon na mga importantihon. Lalo na sa data kamidbid, and maging kamidbid ta, i-verify ta mo na kung siya mananggad, kung siya mananggad iyan, Ma'am Susan Villarcano. Apudan ta, ano tabi ini, naghahagad ka mananggad. Apudan tatabi. Taba ka tabi, so naghahagad, iba man ang nagamit kang account. Dakon na po baga kayan ang nabiktima na ginamit so account kang tunay, naghagad ki Gcash, nakagulpi na. Sa kanaaraman ninda na, ito pala na pinadara nindang Gcash, bako man pala ito so barkada ninda o kaya kaparientes ninda. Taba, kita baga biglaan man sana. Ako nga ni dit pang madara. Dit pa akong madara. Pero so, kasud, maduwa pati ito. Igwa pansaro. Igagad so number ko. Yako day tabi akong number. Tayo na baga tabi, Ma'am Susan, uminutros ako. Nabuisit. Ayog maya. Lalo na tabi so mga yaon dyan sa ibang nasyon, so mga OFW, na pag pig-chat ka mo kan sa indong mga parientes digdi sa tuya. Nako, ingat tabi ka mo, tabaka, padarahan ka mo, magpadaraman tulos ka mo, nasa ibang nasyon ka mo, ito pala, iba na nagagamit kang account. Ingat tabi kita ha, ingat tabi kita bago kita magtao ki mga informasyon, isip-isipon ta mo na, i-verify ta mo na, nga naghahagad siya, na dahil niya man ang dati pigigibo. Mangalas baga kita. Ako nga ni, nangalas ako nga tayo ako, taday man ini nagchat-chat sa kuya. Ngunyan sana nagchat. Di ba? Kaya tabi, dahil nanggadnong ka kita, ha? Dahil nanggadnong ka kita magtao. Kasi, matao man sa tuya si Facebook o kaya kung ano man, na notification. Naarog ngaya kaya ni arog kaya. Ay, may nag-ano sa account mo, ha? Good morning, Tabi. Tama po, Kuya Mox. Payo, Tabi, mag-ingat Tabi kita. Sabi ni Ma'am Susan. Sabi ko sa iyo, dami hacker, scammer. Sabi ni Ma'am Susan. Yun na nga eh. Kadakol mo niya ng mga hacker, scammer, pigahabol ninda matapos na so deadline kang SIM card registration. Baka lamang ngayon makahabol pa kami pagtapos na so SIM card registration, yan mga gamit nindang yan, itatarapok na ninda yan, taday man nindang tigpa-register, tayo na nga niyan, matitrace sinda, madadakop sinda. Kasi, pag natapos na ini, puros na rehistrado ang sa tuyang SIM card, matitrace po sinda. Kaya matatapos naman ang sa indang maliligayang araw. Kaya double time sinda, tapirang simana na sana. Halos 2 simana na sana. Kaya dapat makadakol ngaya kita. Kaya tabi, iringat po kita ha. Iringat tabi kita. Oro-otro tabi kita, magpapagirumdom. Iringat po kita. Dahil nung kananggad kita magparatao-tao ki mga impormasyon, maski sa sadiritang tao, maski sa kamidbid ta. Ingatan ta po.
Ako okay lang ko ta. Ako taday man kilaog so Facebook day man kay mga laog day maski ngani loday ako. Yo. So ingat po girare kita. Ang medyo delikado lang tabi duman Ma'am Susan kung gagamiton sa account mo sa krimen. Tapos kung gagamiton sa account mo namang scam sa ibang tao. Yun na yan. Dakulang problema po yan. Yo. Sige po mga tugang. Alas 7:04 na tabi ang sa tuyang Philippine Standard Time. Sarabay po muna kita sa Orasyo Impirata sa pagbabalik ta sa iba pa niya itong mga pagore-restoryahan ligi sa programa, ha? Sige, sarabay po muna tabi kita nganing maliwanagan man lamang sa mga scammer, mga hacker, huni tabi, sumabay na kamo, mga radyi tabi kita. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asin ngunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol.net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Serbisyo Asin Reparo would like to thank the following: City Councilor, Renner Bersi of Tabaco City, Municipal Mayor, Cheryl Capas Bilo, of Malinaw Albay, Municipal Vice Mayor, Abner Cargalio, of Malinaw Albay, Municipal Councilor, Irene Morales Fahot, of Malinaw Albay, Municipal Councilor, Joel Seriola, of Malinaw Albay, Honorable Glenda Ong Bonga, Vice Governor Province of Albay,
MBY Dormitory located at Rawis, Legazpi City, and Campus Biloloto Outlet, located at Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige po mga tugang, balik na kita digdi sa programa alas 7:09 na at sa tuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sindano. Hanapon lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Sirigman oras pong yan, asin ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao, kang probinsya ni Albay, City Councilor Riner Burse, kang syudad din Tabaco, kay Mayor Shi Peña Capos Bilo, kang Bagong Malinaw, Vice Mayor Abby Cargullo, Cons Irene Morales Paut, and Cons Joel Sariola. So mga naghahanap tabi ki pandiurag na sound system, may recommender ako sa inyo, no? O yaon dyan ng B-Pro Lights and Sounds. Ayo, B-Pro Lights and Sounds, makukuha po dyan yan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. Bisitahon po ang sa indang Facebook page, Facebook account, B-Pro Lights and Sounds. Ayo, ang sa indang Facebook account, B-Pro Lights and Sounds. O kunday, apodan po nindo ang sa indang CP number sa 0907 093-3151. So mga may pageant dyan, may concert, may piyestahan, karakulang event, ano pa pighalat nindo? B-Pro Lights and Sounds. Yo. Sige tabi, pading ambo, good morning. Balik po kita mga tugang digdi sa tuyang programa, 30 minutos na sana kita. Serbisyo asin Reparo, ako mapugirarian sa indong servidora sin taga Reparo. Manny Moxea po, si Mr. Hulbutana tabi ni ngunyang pong Martes, petsa 11 na kita kang Hulyo taon 2023. May mga sesyon regular ngunyan dyan sa Sangguniang Panglungsod kan Tabaco, dyan sa SB Malinaw, sain pa sa Panlalawigan at yan manahapon. Yo, kaya bising-bising niya. So sa tuyang mga honorable. Yo, sige po, diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige po mga tugang, 12 minutos. Lipas tabi ang alas 7. Ayo, so may mga trabaho tabi, ipos na kamo. Pasiring na sa trabaho. Kasud Ma'am Susan, sarabay-sabay so recognition, graduation, elementary, high school, college. Congratulations po sa batch 2022-2023. O ining batch na ini, so sinakob ng gadkang pandemya. Halos 2 taon bagasin dandaing klase. Puros module. Baka, kundi ako nasasala, baka nasasala ako. Iyon iso sinakob kang matinding pandemya na puros na sinda module. Nagkaklase sinda online. Yo, dahil pa ka ito ki face-to-face, tangon yan pa masana nagkaigwa ki face-to-face, ngunyan na 2023. Yo, sindaman so mga maswerteng nagradwar na nakapagsakat sa stage, nakasulog kituga, habang nagtutuga ang bulkang mayon. Yo, sindaman yan so pimirong batch na nakapagpaso.
Tas 2 taon na naggraduar, dahil nakapaso, dahil nakasulog kituga. Dahil nga ni kang pandemya. Kasagsagan kang pandemya. Nangangalas ako ngunyan tabi, Ma'am Susan, kang inot kang nag-eskwela kami, saruksa na kayo ang cum laude, tapos magna cum laude. Ngunyan, dakulo lang cum laude. Kadakol ng cum laude. Gari gusto ko nagiraray mag-eskwela. Gari gusto ko nagiraray tabi si Javier magklase ta. Baka lamang maging cum laude man ako. Takang inot na lamang ako ki-award na ako. Kang inot nga dahil ka nga ning nako ang award. Gunyan pa daw. Congratulations po sa batch. So batch 2023 ngunyan. Sa mga nagraduar sa kolehiyo. Sana tabi makatrabaho mo na, makatrabaho tulos ka mo. Sabi digdikan sa kuyang alalay na si Boy Liba. Maray pa ngaya magtambay na sa nangaya kita. Tang sabi digdi, useless man niya tabi boss ang K-12 kasi college graduate ang pigahanap pag mahanap ka kitrabaho baga. Useless nga yan na K-12 na yan. Kasi college graduate ang tigahanap. Pag mahanap kang trabaho, pag ma-apply ka, useless man databi ang college kasi with experience ang pigahanap. Nga ta, so mga nagraduar ngunyan na college, may mga experience na ka mo. Baka ibang experience tabi si Javier ang igwasinda ngunyan. Lastly, useless databi ang experience kung wala kang bakir. Sabi kang sa kuyang alalay na si Boy Liba. Patron ta. Useless databi ang K-12 kasi college graduate ang pigahanap. Useless man databi ang college kasi with experience ang pigahanap. Pag naghahanap ka baga kitrabaho, bako? Ano nga ang skills mo? Ano nga ang experience mo? And lastly, mga tugang, useless databi ang experience mo kung wara ka kibakir. Bakong iya? Mas nainot pa nga ning ma-regular sa mga malabanan, so graduate sa malabanan group of company. Iya bagang kalakal tadigi sa Pilipinas kung mahal? Ma-apply ka. Kung maluya ka masa na magmalabanan, bay na. Kamaiinutan ka kang malabanan, maski ba kung eksperyensyado, maski ba kung kwalipikado, naiinot pasinda. Nainot magasinda maregular. Dahil po kang graduate sinda sa malabanan, School of Company. Baka? Kaya useless nga yan ang mga pag-adal-adal tangyan. Maray nga kan magtambay. Maray pa kan makinormal ta may trabaho lama. Ano ni? Maray pa kaan normal ta may trabaho lama. Masabutan tabi si Javier. Yuguyugon mo yan. Magna cum laude ka man. Maski pa ika pang nagtap dyan sa klase nindo, dadaogong ka sa nakang malabanan. So mga malabanan baga. Iyo ang naiinot dyan na na-hire sa mga trabaho. Di ba? Kundi, so may mga award. Congratulations. So dahil man tabi ki award, congratulations manggiraray. Tamili dahil award so aki nindo, bako na special sa inyo. Dahil man dapat araw kaya. May award man yang ki magdae, dapat maging proud ka mo sa indong mga aki. Tanatapos po ninda, sa pagklase ninda. Dapat pareha sa ng treatment. Mili dahil award. Espesyalon so may award. Baka pag-abot ki panahon, yan may award mong aki,
trabante sana iyan kang 75 ang nako ang grado. Baka naramdaman nindo si Presidente Digong? Anon ko ngayon mga 76 na yan, 77, 78. Papaguring ko lang ang sarili ko. 75 okay na. Yun lang naman ang kailangan para pumasa ako eh. 73 nga ni, ngunyan pasado na pala. Okay, ito ka nagkaklase kami, 75. Yeah. Pag nagbaba ka dyan, pula na ang surat kang ballpen sa card mo. Baka, okay, sabi ni dating Presidente Digong, 75 lang naman ang kailangan para pumasa. Ano yun po yung mga 76 na yan, 77? Papagurin ko lang ang sarili ko. O, ili nga natabi nindo si Presidente Digong. Ini nga yung mga trabanti ko, ayan mga magna cum laude nga yan, cum laude nga yan. Pero ngayon, trabanti ko sindang niya. Arog lang po kayang kasimple. Kaya dapat pantay-pantay sa natabi ang trato ta sa mga naggraduar mo niyan. May award man yan kimagdae. Dapat na apod kini, dapat na i-congratulate ta pa rin. I-congratulate ta pa rin yung mga aki, mga naggraduar, asin nagklase, o ngunya na taon. Yeah? Kundi, may makonsuelo ngunya sa social media tabi si Javier. Sabi ko na nga ni kasubago na, primero naman ini ang first batch na nakapag rampasinda, nakapagpaso, nakasakat sa stage dahil nga ni kang pandemya. So, ini ang first batch naman after pandemya na nakapagpaso sinda. May nagbabiral ngunyan sa social media si Javier. Siguro nahiling na nindo ini. Na so, bagong maggraduar, kinulintasan kipahingurag na mananribo. Linag sa plastic so mananribo, ginibong kari kapa baga, so kapa. Nakahiling na kamukan super-epic ni Superman, Batman. Tapos ni, si Darna. Araw kayo ito so ginibo, mananribo, pirang milyon daw ito. Iyo ang isinabit sa sayang liog. Biyo na nag-apod kayo ni, biyo na guyod-guyod niya. Biyo na hilingon talagang maray. Ano sa hiling mo tabi si Javier? Anong pinaka objeto ka ito? Ano ang pinaka-purpose po ka ito? Pwede mo man sa nabaga ngay halimbawa, ka nakagraduar ka, very proud ako sa imo anak. Okay, igo akong inopen account sa imo, huni ang laog. Pwede baga ko na ATM ang itao mo o kaya passbook. Sabi kang barkada ko, pasali nga yan. Pasali. Dahil tamaaraman kung iba-iba na kasi ngunyan ang tao, kanya-kanyang gimmick. Sumikat lang. Bago man sa pag-ano, kundi kita baga, lalo na kitang mga pobre, kari maraton man sa mata na pag-arugan, Isus ko Maria Josep na sana. Daog pasok kinasal. Si Javier, inarog sa konsepto sa pagkasal baga. Ang pagkasal baga, isabitan ang mga paingurag na pira kang ninong-ninang. Ito, sobra pa sa kinasal. Puros mananribo tabi si Javier. Inda sana kung ano ang purpose, kung ano man na klaseng pasalin ninda ito. O viral ngon yan sa social media, pinag-uusapan na. O di ba? Madali ba sana magpa-viral sa social media tabi si Javier? Pumasali kang araw kayo. Yugo-yugo nindo ya. O yan ang problema ta. So iba, nabuisit. Grabe naman niyang patak. Grabe ngayang hambog. Grabe na, makahambugan man ngayon ang araw ka. Di ba? So iba araw ka yan ang pagsabi. Pero inda ko lang kung anong purpose man kayo kang pamilyang araw kayo. Ito nga ta araw kayo. Di pa nun tayo. Kamu man niya, arugon man nindo. Kung kaya nindo.
Yeah. Pero sabi kang alalay ko, sobra naman niyang kahambugan. Serbisyo asin reparo. Grabe nga yung patak mo. Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol. Grabe ang patak mo. Puro punduido nga yung patak mo. Bako? Nem. Dahil na nakaya pa sa iba. Sermon Kalyeha, good morning tabi sa mo. Congrats gararay tabi. Ilingan hindi yung sermon. Very proud siya sa akin. Simple hunon sa na. Simple hunon sa na hilinga. Para top 2 man sa na. Narabat sa nangani. Top 2 sa College of Law dyan sa Bicol University. So akin ni sermon na Kalyeha. Simple hunon sa ng tao. Kailangan nagpaparapatak. Bako? Kundi, so nag-viral ka so naman sa social media tabi, sir mo. Bako naman nga ito, patak na ito. Mga grabing kapataka naman yan. Ewan mo yan. Bako? So simple sana. Kung gusto mong mapag-usapan, mag-viral ka, dapat pailing mo so maurag ka. Bako na yung kapataka naman na paingurag na pirak isabit mo dyan sa nagraduat. Bako, maray kong karasalan ito fundraising ito. Ayo, dapat so simple sana kita permi. Yan ang problema sa tuya. Pag nakakaku akidit, huna ta, kita ng pinakamaurag sa tuya. Minaparata ko na maray. Aralang kaon ang hiling tabi, sir mo. Permi ng tangad. Nako. Yan ang problema. Yan ang mga ugali tang mga Pilipino. Nakasingkog sa nakidit na sintabo. Una mo kung mayamano na. Sabi ni Sir Mon, daiman nga ito kiiba pa ka ito. Yun na nga ito. Kumbaga, pagka tudo na ito, tinudo na. O niya ang problema kung karmahon. Paano kung may tarantado naman, sinabritan ito, nagkasurulo ito. Makuha mo nga na po. Kung nagkasurulo ba ito? Bako, ang problema ka ito, kung inutangan patabi, Sir Mon. Nako, kung inutangan, makapasali sana na so aki ninda nagraduar lagan tangaya ki samnuan tangaya kay paingurag naman ng ribo. Problema kay to kung inutang pa sa Bombay. Kapataka naman yan. Bako sa pag ha. Adi kita sa nauuri. Kundi ilingon taman. Atid-ati dun ta. Anong purpose kang arog ka ito? Kahambuga na baga talaga ito. Di ba? Hambog! Kahambugan! Sabing kapatakan. Tawag sana ni Sir Ramon, simple ho nun sana. Pag nagdyan ka kay Sir Mon, sa Sainda, pag uli mo, may pasyaron ka pa. Tataraban ka pa ni Sir Mon, oy, mani ha, dahil ka mahidap na magdigdis ako. Pangyari. Paano ka kan mahidap? Sabi ni Sir Monsako, dahil ka nga mahidap na magdigdi ha? Iugon mo. Ang paguli mo sa harong ni Sir Mon, igwa ka pang pasyaron. Tataraban ka pa, dahil ka mahidap magdigdi ha? Ala pa sa naural daon ta ka dyan. Ay, pangyari, Sir Mon. Pag oral daon ta ka dyan. Salamat nun ha kay Mrs. Kalyeha. Yaon man dyan so classmate ko. Yaon dyan. Sa diring tao ni Sir Mon. Si Mel. Alaga pag uli ko, igwa akong pasyaro. Aram mo, Sir Mon. Duwang aldaw pa ito sa mo.
So pinasyaron sa kuya ni Mrs. Calleja. Tuwangal daw mi, tayo naubos. Tuwangal daw. Tuwangal daw. Salbado sa duwangal daw ko. Kaya ngayon ay ka ngayon mahidap na magdigdi sa kao. Yugod mo yan. Mga simple. Sa araw na kang kasimple dapat. Mga tugang alas 7:30 na. Digdita naman po muna tabi sermon tatapuso na sa tuyang programa ngunyan aldaw. Martes, petsa 11 kita ngunyan kang Hulyo taon 2023. Sa pangaran po, kan samuyang station manager si Maestro Nila doon, kasabay taman dyan ang sa tuyang makatuwang sa programa. Ang, o kaya ang MBY Dormitory, thank you. Kay Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kay City Councilor Riner Burse, kay Mayor Shi Peña Capos Bilo, kay Vice Abe, kay Cons Irene Morales Pahot, kay Cons Joel Seriola. Capos Bilo Lotto Outlet, thank you. Ang B-Pro Lights and Sounds, bisitaon po nindoan sa indang Facebook page. B-Pro Lights and Sounds. Yeah. Para sa pandiurag nindong sound system. Sige, paaram na po muna sa indong lingkod. Saga naman kita magaribanan 6 a.m. to 7:30. Digdi po sa satuyang programa Serbisyo Asin Riparo. Ako po ang sa indong servidor Asin Tagariparo. Manimok saya po. Si Mr. Hulbutana tabi ni Adios amigos. Domo arigato. Bye-bye po. Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.